Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor Mini Stadium Semson Sing Ingti Open Stage along Duarbagori Karbi Cultural Society Zone atum setame kevangji ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepatedunji aphan chesik chedang pontanglo. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan tirikam amei atum pen chesik chedang ketang ponbom asonsi dolo. Bangso Rong Aje aningkanvang ason thakthaksi Thangthang niphai 15 pen niphai 19 arni Diphu Taralangso Karbi People's Hall alongsi paman ponpo. Bangso Rong Aje along alir alon kipidunji aphan Karbi Anglong angkang kedo a constituency tin along pen setame ason ason kachepate asai pado ponpo. Bangso along Duarbagori constituency ahin pen setame kachepatedunji aphan pura Duarbagori KCS ateran atum kachesik chedang asai deng ponlo. Nelitum akemang lake kachepate jongjung aphan chot kalisi asontin kachepate along setame kechengsi kalite adunthu along-e kachepalongdunji aphansi bor-idun nangji pusi Amoron Terang pen pherangke athengno ningje pon. Apharman iklo bonsitame ilitum non langdam sena toklang angdeng sitame alanglitum dokok. Exam dokok bonsitame nelitum kedamtang apor sitame alangtum aphan forcefully kali, alangtum aphan karni binong lapu karni bor-i lapu kali. Nelitum ansi kedamtang kechengsi Thangthang 3 arni pen apu, komani jat bang hu phi jongsi exam toklang angdeng dokok alangli pu nangtum vang ingri. Lapen apor sitame nanglitum nangli hem asarpi sarbura atum kachedonde pensi kevang chonghu lali pute vang nangne pusi nelitum pu. Pi apot ma? Kapurhi amun anta ilitum ington nangne, lapen jutang amun anta ington nangne. Ilitum non ove kimi atum chini nangji, lapen kapurhi angdeng, lapen jutang angdeng pacherap lolip de kevang ilang apor nelitum sungse pinji pusi neli lakha pon. Bangso Rong Aje along abangke dhorom lapen rachari asong alam abangke chipu pera ning isi pen kedo kethak mate Karbi tangte Karbi pu abangke matha pon nangji ansi methang ajutang alam ikita reng unji puta ningje ponthu. Nong-e ahormu ke lalo, athe pini ilitum ron chedan lale lang nang, ron chedan lale pute ilitum kerem aphan chedande madu sita. Athe ron chedan ahormu kerem aphan chedan rong lipu de ilitum dundet me munak lo, chedandet me munak lo. Lason thakthaksi non ilitum dak seke kipi ta, hala dak ison dak anong nam longledet nai pu aphan ilitum seke kechipi kali. Ilitum hadak unde, anong-e tin along, angdeng tin along ta, kechengsi kali lipung te, adunthu anong-e abang longnei bahula hala bangso nelitum lamthe ateng pensi pini seke chipi pon. EM Richard Tokbi aphan abangke langdamlo pulote kecheng pen kejut an setame nelitum alongsi dolo. Alangli methang le chevangve setame anut pen anut aphan nangtoisi dorde phophe an abangke nanglangdunlo pusi kecharli atum pen ningje pon. Lake pudam lo pute atiri pen hu ang archi mansi alangli arjap kluklo. Lake pudam thai velo. Alangli si non sitame alangli mit jongjong ke vang apor vedet tahai bonsitame through VDC chairman Duarbagori akehai Sarkoi Rongphar, lapen Sunaram Singnar KCS president alanglitum aphan arpu pisi pini sitame alangtum vanglo, lasi dorde phophe sitame birta nangpinoi lahai alam dolo, lasi nelitum ning ithe pensi nelitum seke chipi pon. Neli penang pen ningkan kethom lo laso a-unit along nangjondun, lasi neli ningkan kethom lo penang pen an. Ante chuning la kedamtang ningkan thom kedamtang nangli keja pen lo. Oh, nelitum chuning ta son thom ni van. Kalang di. Thangta keduk kesung ke avelo, kecho kejun penene anta mesenlo. Apor mute pen cholong ma? Oh, ante la kekarija atum nangkangchek lapuson do ma? Ave, kangchek ta lason kachepare pu ya he. Sonya lo. News report, Karbi Anglong Live.